Odi pawb yn gweld y sleidiau hyn? Ydyn nhw'n ddangos i chi? Ie? Gwych? Grêt. Wel, diolch yn fawr iawn yn gyntaf i John am y geiriau o groeso ac i Ysgol y Gymraeg Prifysgol Caerdydd am y gwahoddiad i roi y seminar ymchwil heddiw. Rwy'n siomedig iawn nad oes modd cynnal y seminar yma yn y cynawd, ond rwy'n ddiolchgar o gael y cyfle rhithiol hwn i drafod fy ngwaith ymchwil gyda chi heddiw, a braf gweld cymaint o bobl. Mae hynny wedi codi'r pwysau chydig bach arna i. Yn y papur yma, byddai'n cyflwyno rai canfyddiadau o'n gwaith dwythurol, ynghyd â gwaith ymchwil diweddara sydd wedi bod yn canolbwyntio mwy ar y Continiwm Cymraeg. Archwiliaf brif datblygiadau y cwricwlwm newydd o ran dysgu ac addysgu'r Gymraeg mewn ysgolion cyfrwng Saesneg, gyda golwg benodol ar y Continiwm iaith, a'r ffocws newydd a ddatblygu cymhwysydd cyfathrebol. Yna, cyflwynaf yr angen am ymagwedd holistaidd at ddatblygu'r Gymraeg, gyda chyfeiriad penodol at dysgu iaith a chynnwys integredig, neu CLIL, Content and Language Integrated Learning. Cyn cloi gyda thrafodaeth ddyr ar y cyfleoedd a'r heriau mae ysgolion cyfrwng Saesneg yn ei wynebu yn y dyfodol. Ymddengys y myd addysg Cymru bellach fod consensws nad yw addysgu Cymraeg fel pwnc yn unig, hynny yw gyda chynlleied o oriau cyswllt ar iaith, yn ffordd effeithiol o gyflwyno'r iaith i ddysgwyr mewn ysgolion cyfrwng Saesneg. Mae yna llawer o ddysgwyr yn gadael addysg statudol heb fawr o afel ar y Gymraeg, a dim awydd i barhau eu hystudiaethau ymhellach. Ac yn brawf o hyn, wrth gwrs, yw'r gostyngiad yn nifer y myfyrwyr sy'n sefyll ar holiadau Cymraeg safon uwch yn ystod y degawd diwetha. Wrth gwrs, mae'n werth cydnabod bod yna lawer o enghreifftiau ledled Cymru o ddysgu Cymraeg ragorol yn y sector yma. Fodd bynnag, mae nifer o adroddiadau gan Estyn yn ogystal ag adolygiadau gan yr athrawon Sioned Davies a Graham Donaldson, fel bydd pawb yn gyfarwydd nhw. Maen nhw i gyd wedi amlygu bod angen newid sylfaenol i'r ffordd cyflwyno y Gymraeg mewn lleoliadau cyfrwng Saesneg. A chyda addysg yn thema allweddol yn y strategaeth gyfredol ar gyfer y Gymraeg, daw'r angen am newid yn fwy hanfodol os yw targed uchelgeisiol Llywodraeth Cymru o gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050 i gael ei wireddu. Mae Llywodraeth Cymru hyd yn oed yn cydnabod hyn yng Nghymraeg 2050, gan nodi rôl allweddol ysgolion cyfrwng Saesneg yn hyn o beth. Gellir dadlau felly fod lawnsio'r cwricwlwm newydd i Gymru o Fedi 2022 ymlaen yn gam filltir pwysig iawn. Mae'n cynnig cyfle i edrych o'r newydd ar y ffordd rydyn ni'n cyflwyno y Gymraeg mewn ysgolion Saesneg, a hynny mwyn gwella safonau Cymraeg ymhlith y dysgwyr hyn. Mae'r uchelgais hwn i weld yn glir yng nghanllawi'r cwricwlwm newydd, pan nodir mae un o brif nodweddion pedwar-diben y cwricwlwm yw datblygu dysgwyr uchelgeisiol, galluog, sy'n gallu cyfathrebu yn effeithiol mewn gwahanol ffurfiau a lleoliadau drwy'r Gymraeg a'r Saesneg. Ac yn fwy penodol, mae yna alw bellach ar bob ysgol i ddatblygu y Gymraeg trwy hintegreiddio'n drawsbynciol yn y cwricwlwm newydd. Fel y pwysleisiau Llywodraeth Cymru, dyle lleoliadau ac ysgolion gefnogi datblygiad sgiliau dysgwyr yn y Gymraeg ar draws y cwricwlwm cyfan. So, rydyn ni'n gweld yma bod yna gydnabyddiaeth, mae Llywodraeth Cymru bellach yn cydnabod nad pwnc yn unig yw'r Gymraeg, a bod pob athro yn athro iaith. Hynny yw, mae pob athro yn gyfrifol am ddatblygu sgiliau ieithyddol disgyblion yn y Gymraeg a'r Saesneg ar draws y cwricwlwm cyfan.
Ac yn ogystal â hyn, fel rhan o drefniadau dysgu ac asesu'r cwricwlwm newydd, mae'r Llywodraeth yn cadarnhau ei bwriad i ddatblygu un continwwm ar gyfer addysgu'r Gymraeg, gan bwysleisio dysgu Cymraeg yn bennaf fel ffordd o gyfathrebu, yn enwedig cyfathrebu a lafar. Trwy ganolbwyntio a ddysgu sgiliau cyfathrebol, y gobaith yma yw daw dysgwyr yn ddefnyddwyr iaith ac yn gweld y Gymraeg yn fwy defnyddiol y tu hwnt i gatiau yr ysgol. Wel iawn, mae'r syniad bod pob dysgwr, ni waith beth yw ei gefn sosio-ieithyddol, a'r daith i ddod yn ddwyieithog yn cynnig ymagwedd howlistaidd a chynhwysol tuag at ddysgu iaith. Mae hefyd yn cael gwared â labelu fel iaith gyntaf, ail iaith. Hynny yw termau nad ydynt yn ddefnyddiol iawn mewn cyd-destunau addysgol. Ac wir dyma bwnc o dan sylw yn y cyflwyniad gyda yr athro Tess Fitzpatrick yn gynadledd trwy Brism Iaith 2. Serch hynny, bod y term yn cael ei ddefnyddio gan ysgolheigion ac a llunwyr polisi fel ei gilydd, nid oes diffiniad clir eto o'r hyn yw'r continwwm, yn enwedig yn cyd-destun addysgu, dysgu ac asesu y Gymraeg. Ystyriwch yr enghraifft, ddehongliad pwllgor diwylliant y Gymraeg a chyfathrebu o'r continwwm. Yn ei ymchwiliad i Strategaeth Cymraeg 2050, maen nhw'n dehongli'r continwwm yn cyd-destun categoreiddio ysgolion yn ôl yr iaith sy'n cael ei defnyddio fel cyfrwng dysgu a gweinyddu. Dyma ddyfynnu yr adroddiad. Mae'r strategaeth yn sôn am symud ysgolion ar hyd continwwm ieithyddol. Yn ein barn ni, y mater allweddol yw sicrhau bod mwy o ddisgyblion yn symud ar hyd y continwwm tuag at fod yn rhugl a draws addysg cyfrwng Gymraeg a Saesneg. Dyma y brif beth hoffwn ni dynnu eich sylw ato. Mae'n aberig ein bod ni yn canolbwyntio gormod ar newid categoriaeth yr ysgol yn hytrach na gwella rhugl disgyblion ym mhob ysgol. Yn y dehongliad yma, mae gyda ni ysgolion cyfrwng Saesneg yn naill begwn y continwwm ac ysgolion cyfrwng Cymraeg yn y llall, gyda'r gwahanol fathau o ysgolion dwyieithog rhwng y ddau begwn. Mae Baker a Lewis hefyd yn dehongli'r term yn yr un ffordd, wrth cyfeirio at yr hyn maen nhw'n galw'r amrywiaeth kaleidoscopic o fodelau addysg ddwyieithog yng Nghymru. Hynny yw, o'r wers Gymraeg ail iaith mewn ysgol cyfrwng Saesneg yn naill begwn y continwwm i addysg y gyflwynydd bron yn gyfan gwbl trwy gyfrwng y Gymraeg yn y pegwn arall. Tybed felly, ai cysyniad gwleidyddol niwtral ar gyfer y broses o symud ysgolion cyfrwng Saesneg ac ysgolion dwyieithog tuag at fod yn ysgolion cyfrwng Cymraeg maes o law yw'r continwwm yma. Wel, dyna un ffordd o ddehongli'r continwwm, ond mae ffyrdd eraill o ddehongli y continwwm hefyd. A dyma sut mae adroddiad un iaith i bawb yn dehongli'r continwwm. A hynny fel fframwaith dysgu, addysgu ac asesu ar gyfer y Gymraeg. A dyfynnu o'r adroddiad, un o brif themau y dystiolaeth y dderbyniwyd yw y dylid roi mwy o ystyriaeth i ddatblygu continwwm ieithyddol ar gyfer cynllunio a chyflwyno'r cwricwlwm ac ar gyfer cyfnodi cyrhaeddiad. Ac mae Davies yn mynd yn ei blaen i sôn am un raglen astudio ac un fframwaith cynnydd i bawb. A chan adeiladu ar y dehongliad yma, fe nodwyd yn ddiweddarach yn canllawio drafft y cwricwlwm bydd un continwwm o ddysgu ac addysgu Cymraeg ac ieithoedd eraill yn cael ei gyflwyno fel rhan o faes dysgu a phrofiad ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu. Ac yn y canllawiau yma, amlinellu yr datganiadau o'r hyn sy'n bwysig yn y maes dysgu, gyda 5 can cynnydd
ac iddynt gyfres o ddilliannau cynnydd penodol ar gyfer pob datganiad. Wrth gwrs, mae'r jyst hyd yn oed disgrifio hyn yn siŵr o fod yn gwneud i rhywun craddu ei ben. Mae'n weddol gymleth os ydrychwch chi ar yr hyn sy'n cael ei gyflwyno yn y cynllawiau. So diben yr deilliannau cynnydd hyn yw gyflwyno continuum neu fframwaith, gair arall, cynnydd mewn ieithoedd gan ddechrau gyda dim iaith neu heb fawr ddim iaith a gweithio tuag at rigolder. A mae'n hanfodol nodi yn fan hyn yn yw bod Llywodraeth Cymru yn ofalus i nodi ac i gydnabod nad broses linol yw dysgu iaith, a bod taith ieithyddol pob dysgwr yn unigryw. A dyfynnu'r cynllawiau eto, mae'n hanfodol cydnabod yr enghraifft gall dysgwyr ail iaith ddefnyddio iaith fformulaieg heb fawr ddim camgymeriadau, a wedyn wrth iddynt ddod yn fwy uchelgeisiol, a falle byddant yn gwneud mwy o gamgymeriadau i bob golwg. A mae hynny'n bwysig wy'n credu i'w nodi. So wrth allan canllawiau'r cwricwlwm, rydyn ni'n sylwi nawr caiff y cysyniad o gontinwwm i gymhwyso bellach at bob elfen o ddysgu yn y cwricwlwm, gyda chynnydd ym mhob maes dysgu a phrofiad yn cael ei mesur yn erbyn yr hyn sy'n cael ei alw yn y gontinwwm dysgu. So nid rhywbeth sy'n bodoli mewn gwagle yw'r continwwm Cymraeg, ond mae'n estyniad o'r cysyniad o gontinwwm dysgu, ac yn sicr bydd ieithoedd eraill, ieithoedd ryngwladol, yn cael eu cynnwys yn hyn maes o law. So bod yn amlwg efallai beth yw'r continwwm erbyn hyn, neu efallai yn fwy amlwg beth yw hynny yw taw fframwaith cynnydd sydd gyda ni, mae'n rhaid nodi bod nifer o faterion y bydd yn rhaid ei ystyried cyn cyflwyno cwricwlwm newydd terfynol. O'r enghraifft, sut caiff cyrhaeddiad dysgwyr mewn lleoliadau cyfrwng Saesneg a cyfrwng Cymraeg ei fesur yn erbyn un continwwm? Beth fydd y disgwyliadau ar gyfer dysgwyr yn y naill sector a'r llall? Sut y bydd y continwwm yn cael ei ddatblygu fel sail ar gyfer ieithoedd eraill yn y dyfodol? Fydd disgwyl i ysgolion ddatblygu llythrennau triplyg maes o law? Beth am y cymhwystyr? Sut bydd un cymhwystyr newydd yn cael ei lunio â y maes dysgu a phrofiad? A fydd y lunio'r cymhwystyr newydd mewn Cymraeg? Byddai'n helpgar i ni efallai alunio hynny gyda fframwaith sy'n bodoli yn barod fel sethe neu cethe neu hynny yw yn Gymraeg y fframwaith cyfeirio Ewropeaidd cyffredin. Fydde hynny yn darparu sylfaen ar gyfer y continwwm arfaethedig yma. Mae'n amlwg nad yw'r diffiniad o continwwm na'r goblygiadau ar gyfer dysgu, addysgu ac asesu ar hyd y continwwm eto'n gwbl glir. Yn amlwg, hyd nes bydd hyn yn gliriach ac hyd nes bod gyda ni diffiniad clir o'r continwwm a'r disgwyliadau, ni fydd modd dylunio cymhwystyr Cymraeg newydd na'i ofynion. So rhaid i Lywodraeth, yn ogystal â hyn, mae rhaid i Lywodraeth ddiffinio'n gliriach yr hyn maen nhw'n olygu wrth siaradwyr Cymraeg, yn ywedig mewn perthynas ag addysg yn y strategaeth Cymraeg 2050. Oes disgwyl i'r dysgwyr yma fod yn siaradwyr? Beth yw siaradwyr Cymraeg? Ydyn ni'n sôn am ddisgyblion sydd â lefel benodol o hyfedredd yn y Gymraeg? A dyna ystyr siaradwyr Cymraeg fan hyn? Neu disgyblion sydd yn defnyddio Gymraeg yn reolaidd mewn cyd-destynau penodol? A pha cyd-destynau am hynny? Mae Cymraeg 2050 yn awgrymu targed uchelgeisiol iawn ar gyfer y dysgwyr hyn, gan nodi y dylai o leia 70% o'r holl ddysgwyr allu datblygu eu sgiliau Cymraeg a'i bod yn gallu defnyddio'r iaith yn hyderus ym mhob agwedd o'i bywydau erbyn
iddyn nhw adael yr ysgol. Ond beth yn ni'n olygu fan hyn gan ddefnyddio'r iaith yn hyderus ym mhob agwedd o fywyd? Dwi yn sicr, fel hen ddysgwr Cymraeg, dwi ddim yn defnyddio Gymraeg ym mhob agwedd o mywyd i. Felly beth oedi'r disgwyliadau hyn yn rhy uchel? Odi y darged yma yn cyryddadwy? Oes angen i ni ganolbwyntio falle neu fathau penodol o gymhwysedd ieithyddol? Wel, un term sydd wedi ennill tir yn y drafodaeth yn ddiweddar yw cymhwysydd rhyngweithredol, neu transactional competence. Mae adolygiad Donaldson yn gwneud defnydd o'r term yma, yr enghraifft, ac yn argymell y dylai dysgwyr weithio tuag at datblygu cymhwysydd rhyngweithredol yn y Gymraeg erbyn diwedd addysg orfodol. Mae dehongliad Donaldson efallai yn awgrymu safbwynt ffwythiannol, a functional viewpoint ar gymhwysydd ieithyddol. Hynny yw, y syniad y dylai dysgwyr ddysgu sut mae gwneud pethau gyda iaith, fel archebu pryd o fwyd, siopa yn y farchnad neu fynd i gyfweliad am swydd. Fodd bynnag, dyw tarddiad y term neu ddyfuniad yn glir o'r ddogfennaeth hyd yn hyn, a dyma bwynt pwysig mae Tafycolia Jones yn ei wneud yn ei adroddiad i'r Llywodraeth. A fel maen nhw hefyd yn ei nodi, mae nifer o wahanol gymwyseddau iaith mae angen ei datblygu mwyn dod yn ddefnyddio'r iaith lwyddiannus. Mae rhaid i ni ystyried y pictiwr llawn, y darlun cyfan. Os yw'r cysyniad o gontinwwm i fod yn ddystyrlon ac yn ddefnyddiol i ysgolion felly, bydd yn angenreidiol i Lywodraeth Cymru gynnig diffiniad clir o'r hyn a lygir gan y term, ynghyd â disgwyliadau o ran dysgu, addysgu ac asesu'r Gymraeg, ac ieithoedd eraill maes o law, a gyfer y sector cyfrwng Saesneg. O ystyried y camfyddiadau sy'n dangos nad yw gwersi Cymraeg ail iaith traddodiadol ar ei pennau hunain yn llwyddo i ddatblygu dysgwyr yn ddefnyddwyr Cymraeg erbyn diwedd ei addysg orfodol, mae'n angenreidiol ystyried ffyrdd eraill o gyflwyno a gefnogi cyflwyno y continwwm Cymraeg yn llwyddiannus. Un cyrchdyll posib y gallai ystyried yw dysgu cynnwys ac iaith integredig, Content and Language Integrated Learning, neu CLIL yn fyr iawn. Dyma fath o addysg ddwyieithog a ddatblygodd yn ystod y 90au, gan ymdebygu i addysg drochi ac addysg tryftadaeth, mae rhaglenni CLIL yn cyflwyno'r ail iaith, yr iaith darged, trwy integreiddio a chynnwys addysgol, a thrwy ei defnyddio fel iaith cyfrwng yr addysg a cyfrwng y dysgu. Gellir ystyried CLIL fel cychddull sydd y dau nod, sef dysgu cynnwys a dysgu iaith, lle nad yw y naill nod yn bwysicach na'r llall. Yn y raglenni hyn, caiff rhwng 10% a 50% o'r cwricwlwm ei gyflwyno trwy gyfrwng yr iaith darged. A sôn ydyn ni fan hyn am ddefnyddio falle Cymraeg am rhyw 50% o'r wers, a wedyn Saesneg am weddill y wers, a gwneud defnydd strategol o'r ddwy iaith yn y wers. Yn hytrach na anelu at cymhwysydd brodorol, native-like competence, neu gymhwysydd sy'n bron yn frodorol, near-native competence, beth mae rhaglenni CLIL yn anelu ato yw sicrhau cymhwysydd ffwythiannol, functional competence, yn yr iaith darged. Gan gyfuno cynnwys a iaith yn y modd hwn, gellir sicrhau defnydd mwy ystyrlon a phwrpasol o'r iaith yn dosbarth. So dyna'r whistle-stop tour o beth yw CLIL. Ymddengys CLIL felly yn gyrchddull hyblyg a allai sicrhau ragor o gysyllt
a'r iaith Gymraeg, heb amharu a nifer yr oriau dysgu a neilltu yn yr amserlen i gyflwyno pynciau eraill o fewn y cwricwlwm newydd. Mae canfyddiadau fy ystydiaeth empirig ar y cwrs carlam sy'n cael ei gynnig yn Ysgol Gyfun Treorci yn ne Cymru, hefyd yn cefnogi yr honiad yma. Mae'r cwrs carlam yn gynllun unigryw sy'n llwyddo i sicrhau bod disgyblion mat, mae'n werth amylygu hynny, disgyblion mat, disgyblion galluog iawn, bod nhw'n cael ennill lefelau uchel o hyfedrydd ieithyddol cyffredinol yn y Gymraeg, trwy astudio gwersi clil, hynny yw rhyw 5 pwnc yn cael ei gyflwyno'n ddwyieithog, yn ogystal â'r gwersi ailiaith traddodiadol. A trwy'n hyn, mae disgyblion yn derbyn ragor o gyswllt â'r Gymraeg na sy'n bosib yn y dosbarth iaith traddodiadol. Chan fod y cwrs carlam yn enghraifft o clil ar waith yn y cyd-destun cyfrwng Saesneg yn Cymru, rydw i'n dadlau yn y thesis y dylai Llywodraeth Cymru gynnal gwerthusiad cyflawn o'r cynllun yma, ac unrhyw gynlluniau tebyg mwyn archwilio effeitholrwydd y ddarpariaeth yma o'i chymharu â y raglen Cymraeg a iaith gyffredol. Wrth gwrs, mae wastad rhyw ond yn codi wrth trafod clil. Mae rhaid i ni cydnabod bod manteision i clil a hefyd mae tipyn o waith i wneud o hyd i ddysgu mwy am effaith clil. Yr enghraifft effaith gwersi clil a ddisgyblion o lefelau academaidd gwahanol, gan gynnwys y rai sy'n tan gyflawni. Beth am addasiwyd clil o ran addysgu dysgwyr o gefndiroedd ieithyddol gwahanol, yr enghraifft mewnfudwyr sy'n siarad Cymraeg neu Saesneg fel iaith ychwanegol. A beth am effaith clil yn y hirdymor? Mae'r ymchwil yn dal yn gynnar o ran yr effaith yn yr hirdymor. So mae eisiau ni mynd i'r afel ar cwestiynau hyn cyn i ni'n gallu argymell efelychu y cychwyn clil a lefel genedlaethol yng Nghymru. A bydd yn rhaid i Lywodraeth Cymru roi ystyriaeth benodol i oblygiadau posib y fath cyrchddull ar gyfer hyfforddiant a datblygiad proffesiynol athrawon yn y sector cyfrwng Saesneg yn benodol. A mae'r pwynt yna hefyd wedi ei wneud gan Tess Fitzpatrick a pawb ar yr adroddiad hwnnw i'r Llywodraeth. Serch hynny, mae'r acos dros archwilio clil a'i ddatblygiad yn ein cyd-destun ni yn un gryf o gofio bod Llywodraeth Cymru bellach yn cydnabod y Gymraeg fel cyfrifoldeb trawsgwricwlaidd yn y cwricwlwm newydd, a'r ffocws penodol bellach ar cymhwysedd ffwythiannol, cymhwysedd cyfathrebol. Hynny yw, cyflawni pethau, gwneud pethau gyda'r iaith. Ac o beth dwi'n gweld, mae dibynion clil i'w gweld yn rai sy'n cyd-fynd a dibynion y cwricwlwm newydd. Ond eto i gyd, bydde'n rhaid gosod disgwyliadau clir ar gyfer y sector cyfrwng Saesneg, mwyn sicrhau bod y fath gyrchddull yn addas i'r diben. So, beth yw'r goblygiadau a datblygiadau hyn oll ar gyfer y sector cyfrwng Saesneg? Beth yw'r prif heriau mae'r sector yn ei wynebu? A wy'n siŵr bydd ambell bwynt pwysig sydd ddim ar y sleidiau hyn, ond dyma sôn am ambell prif beth sydd wedi codi o'n gwaith dwytheroli. A falle mae'r her fwyaf yw'r diffyg ymarferwyr, diffyg athrawon, sydd ar sgiliau priodol a'r hyder i addysgu Cymraeg fel ail iaith, hynny yw methodoleg dysgu ail iaith, ac i ddysgu cynnwys cwricwlaidd trwy gyfrwng y Gymraeg a trwy gyfrwng y ddwy iaith.
Bydd angen rhoi blaenoriaeth benodol i ddarparu hyfforddiant methodoleg addysgu Cymraeg ac addysgu dwyieithog i athrawon newydd trwy hyfforddiant cychwynnol ac i athrawon cyffredol trwy hyfforddiant mewn swydd a y cynllun sybothol ac yn y blaen. Bydd angen buddsoddiad sylweddol mewn hyfforddiant a hynny a frys os yw ysgolion cyfrwng Saesneg i ymateb y briodol i'r galw arnynt i symud yn bellach ar y continuum iaith. A cafodd difrifoldeb y sefyllfa bresennol ei amylygu yn ddiweddar mewn nodyn briffio gan Comisiynydd y Gymraeg, sy'n nodi wrth gwrs mae yna berygl gwirioneddol y bydd diffyg athrawon cyfrwng Cymraeg yn tanseilio 2 o gongolfeini strategaeth Cymraeg 2050, sef cynyddu'r niferoedd sy'n mynychu addysg cyfrwng Cymraeg, a gwyddnewid sut mae'r Gymraeg yn cael ei haddysgu mewn ysgolion dwyieithog a chyfrwng Saesneg. Her arall y mae ysgolion yn ei wynebu yw'r diffyg statws sy'n cael ei roi i'r Gymraeg. A nid yn unig fel pwnc, dwi'n meddwl fan hyn, ond hefyd fel iaith achlysurol. Wrth ystyried bwriad Llywodraeth Cymru ddyleu Cymraeg ail iaith ac i roi yn ei le un continuum Cymraeg, mae'n hollbwysig bod ysgolion cyfrwng Saesneg yn cael ei gyfnogi i gryfhau statws o Gymraeg, a hynny a lefel ffurfiol ac anffurfiol, drwy ddatblygu ethos gwirioneddol ddwyieithog. Elfen graidd i hyn yw datblygu ac ehangu'r cynllun Cymraeg bob dydd mwyn cynyddu'r cyfleoedd i gyflwyno'r iaith yn ymhlyg ac yn allblyg yn y dosbarth. A dyma pwynt Dr ni Myryrid Parry sy'n newydd gyflwyno ei threithawd dwythurol. Ond fel mae Parry yn nodi yn ei thesis, gallai Cymraeg bob dydd cael ei defnyddio mwyn normaleidio'r Gymraeg, iawn, ond does dim gan llawer o'r athrawon yr hyder na'r gallu i roi Cymraeg bob dydd ar waith. A dyma ystyriaeth bwysig arall i Lywodraeth Cymru wrth iddi gynllunio hyfforddiant pellach i athrawon. Cynllun arall y dylid ystyried i ymestyn hefyd i bob ysgol gynradd maes o law yw siarter iaith Cymraeg campus, sef addasiad o'r siarter iaith Gymraeg a ddatblygwyd mewn ysgolion cynradd cyfrwng Cymraeg. Mae eisiau gwerthusiad o effeitholrwydd y cynllun hwnnw, ond yn ôl y dystiolaeth anecdotaidd, mae weld yn cynllun llwyddiannus. Heb os, proses hirdymor yw datblygu ethos dwyieithog anffurfiol ysgolion Saesneg, yn enwedig yn yr ardaloedd cymharol ddi-Gymraeg. Fodd bynnag, os yw ysgolion cyfrwng Saesneg i symud ar hyd y continuum, yn bellach ar hyd y continuum, bydd yn rhaid iddynt o leia weithredu rhyw fath o bolisi ffurfiol, rhyw fath o polisi ar ddwyieithrwydd, fel sy'n digwydd enghraifft mewn addysg bellach, mae polisi gan y Colegau Cymru enghraifft, a hefyd mae hynny, wy'n siŵr, yn wir yn y gwahanol sefydliadau addysg uwch. Bydde hynny yn hollbwysig i sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei thrin fel pwnc craidd, a bod dwyieithrwydd yn cael ei normaleiddio o ddydd i ddydd. Rhaid hefyd i ysgolion cynradd ac uwchradd ystyried sut mae cydweithio'n fwy effeithiol ar gyfer datblygu dilyniant ieithyddol dysgwyr o'r naill sector i'r llall. Ac o ystyried canfyddiad fy thesis fod prinder arbenigydd a hyder o ran addysgu ac asesu'r Gymraeg fel ei iaith ymhlith athrawon mewn yn y sector cynradd, yn enwedig yn yr ardaloedd cymharol ddi-Gymraeg, mae'n amlwg bydd y cydweithredu hwn rhwng y ddau sector yn hanfodol mwyn sicrhau bod y continuum Cymraeg yn cael ei gyflwyno yn llwyddiannus. Ac nad yw rôl addysg bellach ac addysg uwch o ran
sicrhau dyluniad ieithyddol yn cael ei manylu yn yr canllawiau'r cwricwlwm, mae'n amlwg bod gan y ddau sector yma gyfraniad allweddol yn hyn o beth o ran cyflwyno y continwwm Cymraeg tu hwnt i addysg o'r fodol. Tu'r dyfodol te. Wel, beth sy'n dod i'r amlwg o fy ymchwil i, a popeth fi wedi darllen a wedi gwneud, yw bod angen ymagwedd holistaidd at gyflwyno'r Gymraeg ac ieithoedd eraill. Ymagwedd sy'n caniatáu i ysgolion gyflwyno dwyieithrwydd mewn ffordd hyblyg, yn ôl angenion ieithyddol yr ysgol ei hun. A dyw hyn ddim yn syniad newydd o bell ffordd. Hynny yw, mae ysgolheigion fel Baker neu Selig yn fwy diweddar wedi dadlau dros y fath newid, gan ofyn cwestiynau fel, wel, fydde defnyddio dulliau dysgu sydd yn rhoi'r ddwy iaith neu fwy ar waith yn y dosbarth, yn cynnig amgylchfyd addas ar gyfer dysgwyr heb lawr o gyswllt o'r Gymraeg i ddatblygu ystod ehangach o sgiliau Cymraeg. Hynny yw, sôn yma am gwneud defnydd strategol a phwrpasol o repertoire ieithyddol y dysgwr yn y dosbarth. Bydde gan shifft o'i fath i ffwrdd o bolisi dwyieithrwydd ar wahân, hynny yw gwers Gymraeg, gwers Saesneg, gwers Ffrangeg a cadw nhw ar wahân fel ni. Dyna sy'n arfer digwydd mewn ysgolion ar hyn o bryd. Bydde gan shifft o hynny tuag at bolisi dwyieithrwydd hyblyg, flexible bilingualism, bydde gan hynny nifer o oblygiadau ar gyfer y sector yma, sydd eto jyst yn pwysleisio'r angen am ddisgwyliadau clir gan o ran beth ni'n disgwyl o ran y dysgwyr yn y sector yma. A jyst i dod â'r cyflwyniad i ben te, yn amlwg, ymddengys bod nifer o ystyriaethau mae angen ei harchwilio yn llawnach o hyd, ac yn amlwg, nid yw CLIL yn ateb cyflawn i'r broblem ail-iaith yma chwaith. Mae rhaid ystyried cyrchdylliau addysgol eraill. Hynny yw, mae diddordeb 'da fi mewn dysgu sydd wedi cael ei gyrru gan ddata, yn seiliedig am brofiad, a bydd John yn gyfarwydd i hyn wrth gwrs corpws cenedlaethol. Sut gallwn ni defnyddio y corpws, yr enghraifft, i addysgu yn fwy effeithiol. Rhaid hefyd ystyried sut mae datblygu ethos gwirioneddol ddwyieithog ym mhob ysgol. Ond yn sicr, bydd hyblygrwydd y cwricwlwm newydd yn rhoi cyfle i athrawon dreialu ffyrdd newydd o ddysgu'r Gymraeg. A bydd hyn yn allweddol, dwi'n meddwl, os ydyn ni i ddechrau cau'r bwlch rhwng polisi ac arfer o ran dysgu ac addysgu Gymraeg yng Nghymru. Mae'r cwricwlwm i Gymru yn cynnig cyfle euraidd i edrych o'r newydd ar sut i'n addysgu Cymraeg ac ieithoedd rhyngwladol, a hynny yn mwyn codi safonau mewn ieithoedd ar gyfer dysgwyr y dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Byddai'n hapus i ateb unrhyw gwestiynau sydd gyda chi. I stopio rannu. Mae gyda fi, gyda llaw, mi'n hapus i rannu'r sleidiau pob pwynt ar ôl yr seminar yma, ond mae gyda fi y llyfreriaeth fan hyn hefyd, os ydych chi am pori trwy hynny. Diolch yn fawr iawn i chi.